Ró funu husi Iraun mout hafoin hetan tiru husi rudal. Iranian warship was accidentally hit by a missile during Ró funu husi Iraun asidentalmente hetan tiru husi rudal husi ró funu seluk durante hala'o treinamentu funu iha área Oman domingu semana kotuk. Were conducting live military Militár Iraun loron segunda-feira ne'e konfirma ema ida mate no sira seluk hetan kanek. Antes ne'e fó sai husi média katak forsa navál husi Iraun besik na'in 40 lakon iha asidente Friendly Fire refere. Ró funu ne'ebé asidentalmente tiru rudal ne'e ho naran Jamaran. Entretantu, ró funu ne'ebé hetan tiru husi rudal Rose 80 Nor hanesan ho ró konarak. Fó sai husi estasaun televizaun governu Iraun ne'ebé publika husi AFP katak ró konarak hetan tiru husi rudal durante prosesu treinamentu militár iha tasi Bandar Jask. Itself and the target. State Ró ne'e hetan tiru hafoin muda trajetu treinamentu ba nia trajetu no la ho distánsia ne'ebé loloos ba nia trajetu. Asidente ne'e iha hela investigasaun husi autoridade relevante. Tuir informasaun husi website militár Iraun katak, asidente ne'e akontese iha tasi ne'ebé besik Portu Jask durante treinamentu forsa marina no rezulta ema na'in ida mate. Iran's armed forces.